Azordi, nou vinn get enn lot parti de travo di metro. Kouma zot devret kone, finalman, le pwin final di metro de Curepipe pou Immigration Square, kot pou ena enn stasion. Me azordi, donk, la, nou vinn get kat seksion, kat travo ki inportan, e taler la, Misie Montana ti explik zot. Me mwa, mo ti anvi, antan ki minis, dir ki mo totalman satisfe avek la progresion de travo. Seki nou fek gete la, se enn parti mazer, enn component mazer di proze metro. Dabor, li konsern lintegrasion. Savedir, zot kone, ena Vacoas, ena, pardon, Victoria Urban Terminal, e ena deza nou stasion Caudan, e ena enn travo dintegrasion ki bizin fer, e kouma bann kontrakter prive pou fini avek le Victoria Urban Terminal konsernan sa pon la, L&T osi inn pare, donk, pou fer full integration. Donk, ena sa premie travo dintegrasion la. Dezieman, ena sa pon ki zot trouve la, ki kot nou, li form parti de bann travo ki nou pou fer dan le prosin mwa ki pe vini. Nou ti explik zot taler la, e nou pas lor pon la, nou trouve ki ena enn travo pou fer lor sa pon la ki L&T pou fer. E trwazieman, nou la, isi, nou pe fer enn platform tanporer isi la, fer enn platform tanporer vizavi le Government House, kot nou ete la, enn tigit pli devan. Se bann platform tanporer, an atandan ki bann permi gagne, nou obtenir bann permi pou nou fer le station at Immigration Square, parski ena Aapravasi Ghat ki inplike dedan, ena bann heritage protocol, et cetera, ki inplike. Nou pe atann le permi, me an atandan, parski le travo pe kontigne, nou pou bizin fer sa platform tanporer la isi. Me ena osi, me pou tou sa bann travo la fer, nou pou bizin fer enn lot platform, enn lot station avan lastasion de Caudan ki nou ena azordi. Donk, ki pou tanporer li osi, evidaman. Parski enn fwa tou sa bann travo la fini, le platform Caudan ki nou pe servi azordi pou reitilize. E pou sertin tan, nou pa pou itiliz li akoz de bann travo ki pe fer, e akoz de sa, sa bann travo la, mo fek mansionn zot, nou pou oblize fer sa premie platform tanporer la avan lastasion kot nou ena isi. E isi, donk, pou enn deziem platform ki nou pe oblize mete tanporerman ziska ki nou gagn le permi pou fer le dernie platform at Immigration Square. Donk, kouma zot devret trouv lanvergir de sa bann travo la, bann travo tre, tre inportan. Nou pe koz donk lintegrasion avek le Victoria Urban Terminal, nou pe koz refer enn pon, kot sa pon kot nou trouve la la. Nou pe dir fer de platform tanporer, enn isi kot nou ete pou rant dan Port-Louis, e bann izaze pou kapav servi le underground pathway pou zot kapav rant dan sant Port-Louis, kan zot pou debarke la. E osi, ena le premie platform tanporer, kouma mo dir, ki nou oblize fer, parski nou pou oblize itiliz enn bout di semin ki devan nou la, bann kontrakter pou oblize servi enn parti de sa highway la, pou zot kapav fer zot bann travo. Donk, e tousala, nou espere pou fini dan lespas de 6 mwa, 7 mwa. 6 mwa, 7 mwa. 6 mwa, 7 mwa. Maximum. 6 mwa, 7 mwa. Donk, li form parti di proze metro. Nou espere donk dan 6 mwa, 7 mwa, tou sa bann travo respektif ki mo finn enimere la pou fini. E ki, an atandan, nou gagn bann permi neseser, bann otorizasion neseser pou nou fer la platform at Immigration Square, kouma zot devret kone, akoz bann heritage, enn heritage site, Aapravasi Ghat. Donk, bann otorite bien frile, si mo kapav servi sa mo la. Donk, fode zot donn nou permision pou nou kapav konstrir la dernie platform. E mwa, mo ti a kontan profite, ankor enn fwa, pou remersie le gouvernman indien, le Premie Minis, remersie le Premie Minis, ki limem larsitek de sa gran proze modern ki pe sanz lafas de Lil Moris, e remersie le kontrakter, MEL, Misie Moutana e le board de MEL pou sa travay ki nou pe fer la. Donk, seki pou arive, letan nou pou met sa stasion tanporer de Caudan la, biensir, lerla, nou bizin, nou bann operasion, li pou aret la nouvel stasion de Caudan. Donk, depi stasion de Caudan ziska Port Louis Victoria, nou pou ena enn ti disruption, nou manage sa, nou provide bann shuttle, ek osi nou pou ankouraz bann dimoun marse. Li pa tro lwin, kouma zot kone, akote la, ena le tinel, kot dimoun kapav desann Port Louis. Donk sa, li bien pre, ek nou pou provide tou bann fasilite ki ena dan bann stasion ki ena partou. Sa stasion de tanporer de Caudan la, li pou ena tou parey. Savedir li pou ena enn ramp, li pou ena ticketing machine, li pou ena tou zafer. Ek CCTV, et cetera, et cetera. Donk, nou bien satisfe ek nou bann operasion osi. Kan nou trouve, o nivo de Quatre Bornes, nou pe kontigne gagn ridership pe ogmante. Nou ariv anviron la 10 000 a 12 000 pasaze par zour.